Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, эһигини кытары мин Николай Ате. Бэһэҕэ Маяк диэн мин саныахпар артхаус жанрга сөп түбэһэр киинэҕэ сырыттым. Как давно мы на этой скале? 2 месяца? 2 дня? Помоги мне вспомнить. Субу хартыынаҕа 19 үйэ бүтэһигэр буолбут түгэн кэпсэнэр икки эр дьон островка биир маягы көрөллөрүн туһунан буолар. Биллэн туран, бу хартыынаҕа ол эрэ туһунан кэпсэммэт. Киинэ бэйэтэ театральнай постановкаҕа майгынныыр Уильям Дефо уонна Роберт Паттинсон актерскай мастерстволара сүрүн оруолга турар. Үгүс дьон соһуйуутугар Роберт Паттинсон артыыс быһыытынан улахан талааннааҕын көрдөрөр. Субу киинэҕэ кини эдэр уола оонньуур, маяк көрөөччүтүнэн үлэлии кэлэр уонна дьэ эрэй бөҕөтүн көрсөр. Онтон Уильям Дефо номнуо хаһыстаҕына төгүлүн Оскар ылыан сөптөөҕүн дакаастыыр. Киинэҕэ кини сүрдээх суевернай биир островка хатаммыт уруу туркаттан маяк көрөөччүтүнэн үлэлиир оҕонньору оонньуур. Икки артыыстар киирсиилэрэ диэтэхпэ сыыспаппын, кырдьык бииртэн биир күүстээх монологтарынан көрөөччү кутун-сүрүн туталлар. Ол эрэн субу икки артыыстар Оскарга оннооҕор номинанта быһыытынан киирбэтэхтэрэ хомолтолоох. Скажи-ка, с чего это вдруг дровосек решает стать смотрителем маяка? Пытаюсь заработать на хлеб, как и все. Начать с нуля. Режиссер Роберт Эггерс итэҕэлинэн уонна мифтарынан сүрдээҕин диэн үлүһүйэр буолан, субу киинэ эмиэ барыта древнегреческэй мифтарга тирэнэр. Киинэни бэйэтин улахан метафора курдук көрүөххэ сөп. Көрөгү курдук оттон режиссер черно-белай өҥүнэн устубут уонна былыргы киинэлэр курдук экраммыт квадратнай. Бу маннык режиссерскай ньыма көрөөччүгэ хатаныы, хааттарыы, ыгыллыы санаатын киллэрии буолар уонна эбиитин чахчы былыргылыы классика киинэ курдук көстөр. Ол туһугар оператор былыргы объективтарынан устубутун билэбин уонна постановка кадра үчүгэйдик турбутун иһин бу киинэ Оскарга номинант быһыытынан талыллыбыт. Дьиһин эттэххинэ, мээнэ дьон көрбөт киинэтэ үөрүү-көтүү, сырдык ыраас санаа, һуох бу киинэҕэ төптөрүтүн хараҥа санаа, кэмсинии, бырахтарыы, кыыһырсыы, итиһии-охсуһуу, ардаах, сиик уоннаттан ынырык элбэх эппиэтэ суох боппуруостар бааллар. Киинэ кэнниттэн тугу уопсайынан мин көрдүбүнүй диэн боппуруос үөскүөн сөп. Ол эрэн өйдүү сатаатахха уонна греческэй мифтэри кытары майгыннаһыыны буллахха, киинэ олох атын өттүттэн арыллар. Онон өскөтүн эһиги типичнэй голливудскай киинэни көрүөххүтүн баҕарбат буоллаххытына, Уильям Дефо, Роберт Паттинсон сүрдээх үчүгэй дуэттарын көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, уонна өссө эбии итэҕэл, греческэй мифтэр олох өйдөбүлүн туһунан өйү-санааны илдьиритиэххитин баҕарар буоллаххытына, субу киинэҕэ эбиһээт сылдьан төһө кыалларынан спойлера суох кэпсии сатаатым доҕоттор, спойлердаабакка эрэ субу киинэни ырытар ыарахан. Уонна манан бүгүҥҥү обзорум түбүктэнэр, сотору кэминэн көрсүөхпүт доҕоттор.